Ndine Chisomo Break ndikulandireni ku programu yapadera monga tonse tikudziwa kuti dziko lino likulira modzi mwa anthu odziwika bwino kwambiri yemwe watisiya mawawu ameneyo ndi Brian Banda amene amamwalira mawawu ku chipatala cha Moyo Wathu mu mzinda wa Blantyre. Anali ndithu mkulu wa wireless yolusa mawu Malawi Broadcasting Corporation MBC. Ndipo pakadali pano anthu osiyanasiyana akupitirira kukhudza imfa ya Brian Banda. Chakumadzulo kuno tinalandiranso uthenga kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika kupepesa kwa Malawi onse komanso kwa onse ofedwa za imfa ya Brian Banda. Nafotokoza kuti Brian Banda anali ndithu munthu amene anali wochilimika pa chilungamo. Kaniza kuti ndikhoza kuyima panopa kumapereka interview kwa inu ya Shumba zonena kuti Brian Banda amalira up to now ndikuona ngati ndikulota chifukwa chokuti yes timaziwa kuti siku lina lizabwera right koma I think anthufe timakhabe ndi kuganiza kuti mwina munthu umapezeka kuti ukudwala chani mwina anzako nkumaona kuti anzathu akuvutika mwina apite komano zomapezeka chonchi kuti munthu 1 minute mukucheza mukulankhulitsana the next minute kumva kuti nzako uja wamwalira mwina kungomvapo pang'ono tikhala ngati nthupi simunakhale bwino chanchani ndi zopweteka ndizowawa and I know kuti mene ndikulankhula chonchi Malawi ambiri amene ali mdziko muno kunja kwa dziko sakumvesa mpana panopa. Ine phone yanga sinasiye kulira kuyambira mwina chama past 11 to 12 pamene zinangomveka zimezi mpaka pano ndili ndi ma messages over 100 chakuti phone yanga yalephera kuwerenga yongonena kuti 99+ chakuti kuti ndione amenewo andikuziwa onsewo akundifunsa kuti chachitika ndi chani koma ineyonso ndikulephera kuti ndinene kuti chachitika ndi chani chifukwa chokuti zinthu zisachitika mwazisisi. So mukandifunsa Shumba kuti ndikumva bwanji ndikulira Shumba amene akulirira Malawi ambiri banja lawo munthu ntchito zimene timagwirazi zikakhala ma TV mujana anthu aja amatizolowera fati makhati kuyankhula mnyumba mwawo amationera ndeti makhala ngati kuti ndife mbali imodzi ya banja lawo. Andi nzanga uyu Brian Banda inu muziwa anthu amalawi kuziwa kuti luso limene lijali ndi luso lapa mwamba kwambiri kumapanga amene amapangira zimene amapanga zija kulankhula kusintha zinthu nziko muno kuzera ndi luso limene lolo ndikungumu kwatula chonchichi. Timayankhula ifeyo kuti munthu kamafuna kuwalankhulira Malawi usamakhale ndi maso ona makaka uzingonena zinthu zoonazo uzingonena zinthu zimene zikuchitikazo posayang'ana kuti kodi amene wakhala pa mpando ndi ndani. So yes sitinganene pano kuti mwina nthawi zonse timakhoza timatani koma ambiri akhoza kutivomereza timayesesa kuti kamagwira ntchito imene jayi tisayang'ane ngati zimene munthu akupangazo zili zowalakwira Malawi feti mazuzula malo a Malawiwo chifukwa choti Malawi sangathe kumakanena okha mavuto awo. Njira imodzi imene amatha kunenera zosowa zawo Malawi ndikuzera makanemamu mawayilesimu mujani ifeyo ngati atulankhani tili ndi udindo walankhulira Malawi. Ine ndachimwene anga Banda Jaiko amfumu tinanena ta mfumu tizima kumene kuli Malawi. Number 1 nangogwizana chimecho cha mfumu ife tizima kumene kuli Malawi chifukwa kumene koko ndikumene kumakhala kulira kwa Malawi ife tizingotenga zimene akulira Malawizo kwauza dindo kuti ayi anthu amunalonjeza zakuti munauza zakuti zili kuti. So yes kumagwira ntchito ndi nzako eti komanso weso ndikumamona ta manzanga iso ndi dolo chifukwa Banda aja amatha kufusa fuso ulaka mafusa kujeni chinthu chija iwe nkudabwaso kuti Banda tafika bwanji so kumene koko ukaswiri ukadaulo onena zinthu zija chifukwa kuyankhula ndikonse koma anthu ena Mulungu anapasa luso utakhoza kuwalankhulira Malawi aja ndikukhutisidwa kuti munthu yawatilankhula andinu mukuziwa papa chifukwa chaka Malawi ambiri akulira chifukwa tataya complete broadcaster munthu wa talent bwana. You would want to vote him wherever you want to vote him but when it comes to talent luso kadaulo kuira ntchito yake bwana. So as I'm meditating, as I'm reflecting on my friend kuti Mulungu alandire mzimu wake chifukwa chokuti ambali yake amwene awamenya
amalawi ayankhulira ndipo amalawi amene tikulira amene timulire maganiza kuti ndikuona programu ya maliro kuti 11 kuloko akatenga thupi lake iya Brian agona muchale amalawi ambiri akulira chifukwa chokuti wayimira amalawi ambiri and amalawi aona ntchito zache mboni ndi amalawi munthu agwira ntchito ndipo mulungu alandire mzimu wa Brian Banda. Imfa ya Brian Banda yandiwawa masina ndiwawe ndekha yawawa amalawi ambiri amene amamusatira Brian Banda makamaka chifukwa cha luso lake lapakanema ngakhalenso pa wireless ya mawu. Brian Banda anali munthu wopatsa chidwi, anali munthu amene anadziwa pamene panali luso lake, ndipo mukampeza mu studio mowulusira mawu amakhala munthu womasuka, amakhala munthu amene amazipereka, ndipo amati akamayankhula ndi munthu kaya ndi yoti wangoyimba foni pa wireless kani munthu atakumpanga interview amaonesa kunena kuti amazikhuthula, amazipereka yense mu ntchito yake. Maso anali wa luso lapadera. Brian Banda amatha kutembeneza nkhani imene mwina ena athaungoona ngati kuti si ndi yaying'ono, koma iye akayisindika nkhani ija imamveka kuti ndi yayikulu. Iye anali ndi njira yotha kumkopera munthu amene akuonera kanema kapena amene akumvesera wireless ya mawu. Anali ndi kusindika ndithu kwa paderadera, ndipo analinso munthu wa chikoka chapadera kuzera kunthabwala chifukwa amatha ndithu nthawi zina kuyika nyimbo za milandu, nyimbo zopatsa chidwi, komanso nthawi zina basi mawu omwewa angobwereza kapena ndithu tinthabwala tiwiri titatu anthu nkumaseka. Akamafunsa anthu mafunso andale amathawa, ndipo amene amabwera kuzapanga interview kapena kuti kuzacheza pa wireless ndi Brian Banda amadziwa zaona kuti ali okonzeka chifukwa sanali wamasewera nkhani imeneyo. So ndi munthu ona tinagwira naye ntchito bwino, munthu salephera, amakhaniza ofowoka zake, koma ife chimene tikukumbukira nchonena kuti anali mnyamata waluso, anali munthu amene amayikonda ntchito yake, ndipo anali munthu wa chikoka chapadera. Makana kwambiri pafupi kwambiri pa zaka zimenezi zapitazo, mwina chomwe musowe kwambiri kapena kuti nthawi yomwe mungayikumbukire kwambiri kuti mukucheza pa zaka zimenezi zapitazi mwina itakhala yotani? Iyeyo ndionena kuti amati akagwira mfundo palipo vuta kuti mumsunge, and Brian amati akakhala kunena kuti afuna kuti achisindike chinthu madzoti Malawi yonse idziwa moto umene amabweresa pa program umakhala moto umene ngakhalenso inuyo utakhala kuti usiku imene lolo unapita ukapanga program koma sikuti mwina ndi maganizo ena kapena okhumudwa, koma mukakhala amene mmoja kuti Brian wayamba kuyankhula wekhaso umadziwa magazi amamba kuthamanga kuti koma muno mwayaka moto lero tikamba nkhani zosiyanasiyana. So ndi munthu amene ndizamkumbukire chifukwa cha luso lake komanso nayi ndi ubale wabwino. Ine ngati mmodzi amene nagwira naye ntchito limodzi kwambiri panali sizimalephera, pamakhala nthawi yonena kuti kodi Banda apa mwapanga bwanji, koma ine amandipasa ulemu kwambiri, ndipo anachitanso ndiuza ndekha yekha kuti inu ndi achimwene anga amatero, inu ndi achimwene pakauti pena pake mwina palakwika amata inu achimwene ndi nomwe inu achimwene alembi inu. So anali munthu amene ndinagwira naye ntchito bwino, ndipo chisoni changa nchachikulu, koma kwambirinso chisoni cha Malawi amene amamusatira mzaka zonse zimene anali ku Capital FM, ku MBC, ku Times ndi malo ena onse amene anthu anamumvera komanso kumuonera Brian Banda. Achinyamata otsala atolankhani amasiku ano aphunzirepo zotani pamene malemu Brian Banda amagwirira ntchito pa ukadaulo wawo owulutsa mawu? Munthu ziziziwa, Brian amaziziwa. Brian amatha kubwera ku office kwanga nkunena kuti bwana ine ichi sinimatha pangani ndino, koma zimene amatha Yesu amadziwa ndipo amayikapo mphamvu zake zonse. So ndi bwino munthu kumaziziwa chimene uli, komanso mangananena mucha ngati tiufuna kuti tatuluka timati outside broadcast kapena kuti OB, kuti lero katika khala pa BICC kuli function kapena kuli zochitika, atha kukhala mamawa mpaka na mazulo atayigwira microphone kuyankhula, mwina kathayi kochepa fo amakonda kumwa tii amakonda kwambiri, akamwera tii abwereranso. Anali munthu onena kuti akayigwira microphone ija kuchita kulandisa chifukwa ntchito yake amayikonda. So langizo langa ndionena kuti inu amene mufuna mukhale owulusa nkhani, inu amene mufuna mukhale olemba nkhani,
ngati mufuna kufika pa mlingo umene mwina Brand Banda anafika, tiyeni choyamba tiyikonde ntchito yathu, tidziwe chimene tili ndipo tizipereke kwathunthu, chifukwa tikatero ngakhalenso anthu onera amene anthu omvera ngakhale kuwerenga amadziwa kuti apa munthu anayikapo luso. Ine ndine Love Motambala kuno kuchileka. Kumalira kwa Brand Banda kuti kusa kwambiri. Ndi mtolankhani amene anali mnthu wankulu kwambiri Malawi muno, mnthu jonena kuti akakhala kandi pa television kandi were simene mnthu makhala ndi chidwi kuti umvetsere kuti kudayankhula nyani munthu ameneyo. Then kumamva tsiku la lero kuti watisiya ndi chinthu chokukhumudwitsa kwambiri, ndipo tikhala tikukumbukira mpaka kalekale. Muwasowa bwanji Mr. Brand Banda? Tasowa kwambiri chifukwa mapulogalamu amene amakhala kuwangisa ma television ngati ku MBC kandi ku Times, wina aliyense ndithu amakhala ndi chidwi kuti amvetsere, chifukwa anali mtolankhani yekhayo ameneno anali ndi ukadali wapaderadera kuti nkhani yofalitsa nkhani. Ine ndi Benjamin Ng'ombe kuno ndi kuchileka. Brand Banda timasowa kwambiri, ali mmodzi mwa atolankhani amene ali olimba mtima kwambiri, akamafunsa mafunso kwa mama kana kukhuza andale samamboto ni ndani kamene ndani ayi, amafunsa mafunso achilungamo, andinso amafunsa mafunso okomera anthu amudzi kuti azita amasowa kuti mothenga awo kuti ukafike kwa atsogoleri amene amanena dziko lino. Brand Banda amatenga gawo makatifunsira anthu ovutika m'midzimo. Anali munthu olimba mtima mopatsa nthawi amata mbiri amati akamuona pa times paja ambiri amalimbika sikulu kuti aya munthu uyu ifenso timpeza khanga ndani zakhanga Brand Banda. Timulira kwambiri ndi dziko apa lataya nyamata olimbikira kwambiri amene amatothandizaso miyoyo azibale akanthu ambirimbiri m'mudzimu, like ngati kuchera kunoko kwawo anthu ngati amadalira pamudzi amadalira yeyo ndi Brand Banda. Phunziro kapena kuti mawu omwe mungathe kuwakumbukira bwinobwino kapena kuti maphunziro akamacheza ndi anthu, phunziro omwe mwatenga kwa malemu Brand Banda litakhala lotani komanso lipite kotani kwa anthu otsalafu? Brand Banda akamakhala kwambiri akhoti akucheza ndi munthu aliyense amanena kuti tiyeni mawa tizilopa chamawa sichimadziwika, makhalibwino ndi anthu zikhala mwamtendere mabata nthawi yachisankho muchoti aliyense malawi muno kuti kale ndikupita pa program sisikokoloko aliyense amathamangirapo kuti akhale akamvere, ndipo even maboma onse wachokawa Brand Banda kana chino bwino boma lisa walithandiza wabanganena kuti Brand Banda boma asalithandiza yayo kambira onse ya MCP 2019 athandiza kula boma wanonso imodzi sumitiwe malo anagwira chilo tamandika ndithu aliyense sangala ndithu apa ndoti tata ya munthu ngati dziko ndithu osayembekezera wachinyamata ati 45 years sinimakhulupirira kuti naino munthu amene kunobwira nani mphamvu kunobwino ngozi dzimwe lero atani wapita ndio chanyamata ambita akamapita dziko limakhala ndala vice president athapita munthu alika okumudaso kwambiri ndikisoni chyo chamamba kwambiri watanyamata mmodzi amamudwisa mtima amangwira ntchito nthawi zonse mulimba mtima ndithu. Achinyamata aphunzirepo zotani pa umoyo wa Brand Banda? Pa umoyo wa Brand Banda foti kuzichepesa kambale kucha maulemu akuluakulu apatsa ulemu akuluakulu umalimbikira ntchito munthu amakhala ntchito mone Brand Banda pena achokera paja sana kufika lero ngofika pa director general wachoka patali kwa basi fo cholimbikira maphunziro kupita ku China kuja kubwera umundu ngwese zopano zafika point yoti panopa ndi director general asanambe kujelera mpando within 5 months zvino kuti munthu cha watisiya akomba panga program aka atsogola kero wala unefa no kuti mina patsogolo pakana kasina odayalika kamuna pa dziko la pasi pano malawi muno ndi tinkisono kwambiri kuti watisiya Brand Banda. Programu yake ndi imeneyi yomwe tikukumbukira moyo wa Brand Banda omwe mene amatisiya kumawaku anali ndithu mkulu wa MBC, ndipo tinaperekanso nambala pamene paja kuti mukhoza kutitumizira uthenga wa kulira kwanu. Tinamva kuchokera kwa ena mwa anthu amene anagwira nawo ntchito iwowo makamaka ku Times, komanso tinamvanso kwa Amalawi amene olemba nkhani wathu Simeon Shumba chakumasanaku anathamanga kumva kwa Amalawi osiyanasiyana mu mzinda umenewu wa Blantyre. Ndipo ma message amene mukutumiza akufika ndithu ku nambala imene ya 088 566 3747. Tiliso ndi message yochokera kwa Abetha Ngoma ochokera ku area 22A. Akunena kuti tizawasowa kwambiri Brand Banda chifukwa cha maprogramu awo ophunzitsa komanso zimene amayankhula makamaka kunena kuti kumali wopamawa osamachitana chipongwe. Iwo ndithu anamva zimene amayankhula. Timafotokoza kunena kuti
mkulu ameneyu anali ndithu ndi luso lina lake ndithu lapaderadera limene amalumikizana bwino kwambiri ndi anthu. Maonera kuti kumalo opamawa amatsindikadi ndithu mapulogalamu osiyanasiyana amatanthauza kuti osamachitana chipongwe pa dziko lino lapansi. Komanso anadziwika kwambiri makamaka anatenga gawo kwambiri kuphunzitsa anthu kunkhani yokhuza chisankho chimene tinasankha tinachita chaka chatha mu Septembachi, kuwauza anthu kuti akavote. Mawu ena ankanena ndithu mu programu ina kuwauza kuti ngakhale osasamba muzangonyamuka muzasamba pobwera, kuwalimbikitsa Malawi kunena kuti ndi ufulu wawo iwowo kukaponya voti, akuyenera kuchita chisankho ndi momwe zinthu zinalili mu nthawi imeneyo kuti asankhe mtsogoleri amene akumufuna. Ndipo chifukwa cha mawu ngati amenewa tikukhulupirira kuti anachitisanso kuti anthu ena amene anali ndi mphayi zosafuna kukavota so limene anadzuka ndithu ndi kukavota ndi kupanga chisankho chimene iwo anachisankha. Mawu ngati amenewo komanso tili ndi ma message osiyanasiyana. Tikuonanso tilinso live pa MBC Digital pa Facebook. Mauthenga anonso tikutha kuona ndithu, ndipo tipilira kuwerenga mauthenga amenewa. Ndi uthenga wina ochokera kwa Antonio kuchokera mdziko la Mozambique. Tu MBC monga manthu imaoneredwa ndithu pena paliponse. Amene wa Antonio akunena kuti MBC Malawi, we mourn with you. We've lost a giant in the media industry and a true son of Malawi, a true son of this nation. So here in Mozambique, we are also mourning with you. That's a message from Mr. Antonio all the way from Mozambique. And I have lots of messages that are pouring in, condolence messages pouring in from all corners of the country as well as beyond the borders, where people are mourning Brian Banda. Awa ndi Makanjira Real Estate ndokhulupirira kuti kumeneku ndi ku Mangochi, nawonso atitumizira uthenga umenewu wopepesa olira umene akunena kuti iwo akupepesa ndithu MBC akupepesa kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chotaya mwana amene anali wamasomphenya komanso wolimba mtima. Iwo akutero akulira kumeneko Makanjira Real Estate ndokhulupirira kuti kumeneku ndi ku Mangochi. Mauthenga ndithu alipo osiyanasiyana amene mukutifikisa kuno ku MBC pala Sandra Maxwell ochokera ku Lilongwe kwa Kaoma, nawonso akulira ndithu akuti Brian tizakusowa chifukwa cha mauthenga maprogramu ako amene anali ophunzitsa komanso pena timachita phwete chifukwa chonena kuti umatisangalasa umatilimbikitsa komanso ife nthawi zambiri sitimamisa. Akutanthauza kuti samalephera kuonera maprogramu amene amapanga kapenanso kumvera maprogramu amene amapanga ku wireless zosiyana. Mauthenga ndithu alipo pala Chimwemwe Banda amene ndochokera ku Mwanza, nawonso akulira imfa ya Brian Banda amene atisiya lero chaku mawaku ku chipatala cha Moyo Wathu. Akunena kuti yo achimwemwe akulira ndithu kuti tizakusowa kwambiri, ndipo momwe unali ku MBC timanyadira kuti MBC yasintha. Amenewo ndi maganizo awo ndithu, akufotokoza kuti mene anamva kuti Brian Banda ali kuno ku MBC amaona kuti MBC inasintha kachitidwe ka zinthu. Iwo akutero kuchokera ku amenewo achimwemwe. Komanso mauthenga alipo ambiri tumene tinanena muja kuti tili live pa MBC Digital Facebook. Mauthenga alipo ndithu amene akubwera osiyanasiyana kuchokera pa Facebook. Tikuthokozeni anthu amene mukuonera kuchokera pa Facebook mauthenga amenewa osiyanasiyana. Ena akuchokera ndithu mdziko limeneli la South Africa, Malawi, akutumiza mauthenga awo opepesa olira imfa imeneyi ya Brian Banda kuchokeranso ku South Africa. Iwo akuti until the beautiful morning restore Bwana Director General, a true son of the soil and a patriotic citizen. That's the message from one of our viewers on Facebook. Pali ma message ambiri ochokera ndithu pa Facebook pamenepa. Amene ndi Austin Masango akunena kuti Brian Banda akumva zomwe tikulirazi chifukwa munthu uyu timamukonda kwambiri. Iwo akutero ndithu, akunena kuti kodi Brian Banda iwo akadakonda kumva zimene anthu mene akulirira. Komanso ma message ena Vic Justin akuti ineyo sindikumvetsa ndipo taluza munthu ofunikira kwambiri sazapezekanso m'malo mwake. Amenewo
Justin pa Facebook akunena kuti taluza ndithu munthu ofunikira kwambiri ndipo akukhulupirira kuti sazapezekanso m'malo mwake. Ma message alipo ambiri pa Facebook pa amene ndithu mukulira nafe tikulira tonse limodzi, ndipo tipitirira ndithu kuwerenga ma message amenewa. Ife tikufuna kuti tonsefe tichitire ndithu limodzi imfa ya mkulu ameneyu amene anali mkulu wa MBC amene boma lidankhulupirira kwambiri poona ndi ntchito zimene wagwira. Imafika nthawi yonena kuti munthu uyu mmene wagwirira ntchitomu timulemekeze aphunzitsenso ena, ndipo boma linachikomera ndithu linakomera board imene ya MBC kunena kuti pamene anafika Brian Banda panali pofunika kuti afike pena ndithu kuti aphunzitsenso ena, ndi pamene anapezeka kuti anawasankha kukhala mkulu wa MBC kuti apitirize kutumikira amalawi koma sopano ngati director general wa MBC. TNT lile ndithu limodzi, ndipo ifenso ma message anu amene mukutitumizira apa tikuwerenga. Esnat Asimwaka kuchokera ku Mzuzu akuti deeply shocked with the death of Brian Banda. Amene Asimwaka kuchokera ku Mzuzu, ma message alipo ndithu ankhani amene tikulandira. Gibson Chisale kuchokera ku Zomba nawonso akunena kuti he is shocked and saddened following the death of Brian Banda. He was multi-talented, a good program host, and of course a good interviewer. That's what he is saying according to Mr. Chisale from Zomba. We have a lot of messages, condolence messages coming in, pouring in from all corners of the country and beyond the borders, because we are mourning a giant in the media industry. Now let's give you a song by Kafita Nursery School from Banda, omwe tunena kuti mene mamwalira chakumawaku anali ndithu mkulu wa MBC, ndipo tili ndi nambala 08285 komwe mukhoza kutumiza uthenga wanu wachipepeso, uthenga wanu olira. Mukhoza kutumiza pa WhatsApp komanso message ina iliyonse. Apa ndi uthenga kuchokera kwa Senior Chief Chizuma amene akuti ali ku Kasungu, boma la Kasungu. Akunena kuti pepani MBC, pepani a president a dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika komanso dziko lonse chifukwa chotaya a Brian Banda, chizukulu cha Nanjaiko. Ife kuno ku Kasungu kwa Chizuma tikulira nanu ndithu limodzi. Umene ndithu ndi uthenga umene atipasa. Ena akuti hi, I'm blessings Tuchira from Blantyre. Why so soon Brian Banda? Amene ndi a blessings ochokera ku Tuchira akunena kuti why so soon a Brian Banda. Komanso ndi uthenga wina kuchokera kwa amene wasanatipase zina koma akunena kuti tiwasowa mpaka kalekale chifukwa cha nthabwala zawo. Komanso apa ndi uthenga wina ochokera kwa Bernard Ngulunga amene akuchokera mboma la Mchinji, nawonso akupepesa ndithu kuti azawasowa a Brian Banda chifukwa cha nthabwala zawo. Mauthenga alipo ambiri, mauthenga ena alipo ndithu pa Facebook komanso anthu akutilembera. Awa ndi Irene Rodrick ochokera kwa Chatoloma ku Kasungu akunena kuti ku MBC pepani imfa imeneyi yakhuza kwambiri mzimu wawo wonse mumtendere. Amene akuchokera ndi Rodrick Phiri ochokera makamaka kwa Chatoloma mboma limeneli la Kasungu. Palinso uthenga wina amene ndi Fraction Moenda Mgabu akunena kuti akulira kwa Mgabu umene kuti chikwawa nawonso akulira ndithu imfa ya Brian Banda amene ndikunena kuti mene amamwalira mawa wa lero chifukwa padakali pano nthawi yathu imene ikunena kuti 17 minutes to 12 17 minutes to 12 ndithu atisiya chakumawaku chifukwa siku ndithu silinathe. Ndiye tikulandira ndithu mauthenga amenewa osiyanasiyana. Ndi uthenga wa amenewa ndi Mutendere Brian akuti talira kwambiri imfa yawawa kwambiri imfa imeneyi. Anthu ndithu osiyanasiyana akulemba mauthenga amenewa. Ena akuti mzimu wawo wonse mumtendere tulira limodzi kuchokera kuno ku Blantyre. Amenewo sanatipase dzina lawo koma a Hobson Chidoti kuchokera ku Blantyre akunena kuti iwo zimene anganene ndikunena kuti pepani kulira kwawo ndikumeneko kunena kuti pepani. Ndiye pali mauthenga ambiri enanso ali pa Facebook amene mukutionera. Ife tili live pa MBC Digital. Mukudziwa kuti ife ngati MBC ndife manthu
ndife otsogola kwambiri kunkhani zolusa mawu chifukwa kulusa mawuku mdziko muno tinayamba ndifeyo, akuluakulu ake ndifeyo, anamando ake ndifeyo, ndife anthu otsogola kwambiri, ndife MBC otsogola kwambiri kunkhani yolusa mawu. Tikunena kuti tili pa Facebook mukhoza kulowa pa Facebook upo ndikutumizanso uthenga wanu pamenepo. Posatumiza message ku namba imene takupasanija, koma pa Facebook mukhozaso ndithu kutumiza uthenga umenewo tikuwerenga kuno. Ife ndosogolera kwambiri kuno ku MBC tikuwerengerani ndithu zimenezi. Ndi timafotokoza poyamba paja kuti kuno ku MBC a Brian Banda anabwera mu March, ndipo fika pano ndikuti anangokhala nafe ndithu ngati mkulu wa MBC kwa miezi imeneyi tinganene kuti ndi inayi, miezi 4 yokha basi. Koma iwo nthawi imene amachoka kumeneko, amachoka kumene nthawi imene amabwera kuno amachokera ku wireless ya Times. Kumeneku amapanganso ma program osiyanasiyana. Imodzi mwa program imene amapanga yamatchulidwa kuti Hot Current. Pa program imene analinso ndi mzawo amene timamutchula kuti Wanda Msisa. Mukunena kwawo Malem Brian Banda amatchula Msisa ngati kuti andevu zamwayi, amatero ndithu mu ma program imene amapanga. Ndi tifuna timve kuchokera kwa Wanda Msisa kuti kodi Msisa akumulira bwanji mzawo wa pamtima amene amapanga naye ma program amene osiyanasiyana, akumulira bwanji. Mtolankhani wathu Simeon Shumba ndinanena chifukwa sindili ndekha kuno, tiliko ndithu anthu ochuluka. Tili ndi a director of programs Besta Nyang'wa, tili ndi a controller of studios Wilson Kuntambira, anthu amene akukhala chichitikire ni imfa imeneyi zinatigwera mwadzidzidzi tikudziwa tonse, akhala kuthamanga kuti zinthu zikhale bwino. Timve kumapadakale pano kuchokera kwa Wanda Msisa. Khoza kuima panopa kumapereka interview kwa inu ya Shumba zonena kuti Brian Banda amalira up to now, ndikuona ngati ndikulota chifukwa chokuti yes timaziwa kuti siku lina lizabwera, koma I think anthufe timakhalabe ndi kuganiza kuti mwina munthu umapezeka kuti ukudwala chani, mwina anzako nkumaona kuti anzathu akuvutika mwina apite, komano zomapezeka chonchi kuti munthu 1 minute mukucheza mukulankhulitsana, the next minute kumva kuti nzako uja wamwalira, mwina kungomvapo pang'ono tikhala ngati mthupi musi munakhale bwino chanchani. Ndi zopweteka ndi zowawa, and I know kuti mene ndikulankhula chonchi Malawi ambiri amene ali mdziko muno kunja kwa dziko sakumvetsa mpana pano pa ine phone yanga sinasiye kulira kuyambira mwina chama past 11 to 12 pamene zinangomveka zimezi mpaka pano ndili ndi ma messages over 100 jaku phone yanga yalephera kuwerenga ingonena ndi 99+ yakuti kuti ndione amenewo andikuziwa onsewo akundifunsa kuti chachitika ndi chani, koma ine yonso ndikulephera kuti ndinene kuti chachitika ndi chani chifukwa chokuti zinthu zisachitika mwazisisi. So mukandifunsa Shumba kuti ndikumva bwanji, ndikulira Shumba amene akulirira Malawi ambiri, banja lawo, munthu ntchito zimene timagwirazi zikakhala ma TV mujana anthu ajama tizilowera fati makhati kuyankhula mnyumba mwawo amationera, ndeti makhala ngati kuti ndife mbali imodzi ya banja lawo. Andi nzanga uyu Brian Banda inu muziwa, anthu Amalawi akuziwa kuti luso limene lijali ndi luso lapa mwamba kwambiri, kumapanga amene amapangira zimene amapanga zija, kulankhula kusintha zinthu mdziko muno kuzera ndi luso limene lolo ndikungumu kwatula chonchichi. Timayankhula ifeyo kuti munthu kamafuna kuwalankhulira Malawi usamakhale ndi maso ona makaka, uzingonena zinthu zoonazo, uzingonena zinthu zimene zikuchitikazo posayang'ana kuti kodi amene wakhala pa mpando ndi ndani. So yes, sitinganene pano kuti mwina nthawi zonse timakhoza timatani, koma ambiri akhoza kutivomereza timayesesa kuti kamagwira ntchito imene jayi tisayang'ane ngati zimene munthu akupangazo zili zowalakwira Malawi, ife timazuzula malo mwa Malawiwo chifukwa choti Amalawi sangathe kumakanena okha mavuto awo. Njira imodzi imene amatha kunenera zosowa zawo Malawi ndikuzera makanemamu mawayilesimu mujani, ifeyo ngati atolankhani tili ndi udindo walankhulira Malawi. Ine ndachimwene anga Banda Jaiko amfumu tinanena ta mfumu tizima kumene kuli Malawi. Number 1 nangogwizana chimecho cha mfumu ife tizima kumene kuli Malawi chifukwa kumene koko ndi kumene kumakhala kulira kwa Malawi. Ife tizingotenga zimene akulira Malawi so kwauza dindo kuti ayi anthu amunalonjeza zakuti munauza zakuti zili kuti. So yes, magwira ntchito ndi nzako eti komanso weso ndikumamona ta manzanga iso ndi dolo chifukwa Banda aja amatha kufusa fuso ulaka mafusa
ujeni chinthu chija iwe nkudabwaso kuti banda tafika bwanji so kumeneko pino ukaswiri ukadaulo onena zinthu zija chifukwa tu kuyankhula ndikonse koma anthu ena mulungu anapasa luso utakhuza kuwalankhulira malawi aja ndikukhutisidwa kuti munthu yawatilankhula andini mukuziwa papa chifukwa chaka malawi ambiri akulira chifukwa tataya complete broadcaster munthu wa talent bwana. You would want to vote him wherever you want to vote him, but when it comes to talent luso kadaulo kwira ntchito yake bwana. So as I'm meditating, as I'm reflecting on my friend kuti Mulungu alandire mzimu wake chifukwa chokuti ambali yake amwene awamenya amalawi ayankhulira ndipo amalawi ametikulira ametimulire maganiza kuti ndikuona program ya maliro kuti 11 kuloko akatenga thupi lake iya Brian agona muchale amalawi ambiri akulira chifukwa chokuti wayimira amalawi ambiri and amalawi aona ntchito zache mboni ndi amalawi munthu wagwira ntchito ndipo Mulungu alandire mzimu wa Brian. Mwamva ndithu kuchokera kwa Wanda Msisha, mmodzi mwa anthu amene agwira nawo ndithu ntchito Brian Banda, kuphunzitsa anthu, kuziwitsa anthu komanso kusangalasa. Ife ngati manthu tikupasirani ndithu zimenezi pamene tikulira imfa ya Brian Banda. Tikumbutseninso kuti ti live pa Facebook, MBC Digital pa Facebook tilipo, komanso MBC2 on the go tilinso live ndithu kumeneko mukhoza kutionera komanso kumatumiza mauthenga anu opepesa, mauthenga osiyanasiyana. Pano tipitirire kukupasirani mauthenga amenewa opepesa amene inu okondedwa omvera athu komanso amene mukutionera mukutumiza kuno ku MBC. Akunena kuti rest in peace Brian Banda, Malawi taluza ndithu. Ndine Matthews amene ndi Matthews Bright Mfune kuchokera ku Chitipa amenewo atumiza ndithu uthenga wawo umenewo. Komanso pali Robert Chira akunena kuti amene wachokera ku Karonga kuti Brian was a legend, such a good guy, may his soul rest in peace. Thus according to Mr. Robert Chira all the way from Karonga, sending his condolence messages. You can also do the same by sending us a condolence message. You can also just write your message on Facebook, MBC Digital or MBC2 on the go. We'll be able to read out your messages. Padakali pano tikuwerenga ndithu mauthenga amene ndi uthenganso wa a gift Daniel amene kuchokera komwe ndithu ku South Africa kunena kuti iwo chonena alibe kwawo ndikupepesa chifukwa imfa imeneyi yawakhudza kwambiri. Iwo akuti ndokhudzika kwambiri amene a gift Daniel kuchokera komwe ku South Africa. Tili ndi uthenganso kuchokera kwa Anderson Selemani makamaka Anderson Selemani kuchokera ku Zomba. Iwo akuti sorry for the family of Mr. Brian Banda and entire media fraternity. He is also mourning with the entire media fraternity. Mr. Minowa kuchokera ku Zomba. Ma message alipo ndithu ambiri akunena kuti Mulungu anatibisira mawa, mitima ikuwawa, rest well Banda. Amene ndi S Goa kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Mawu unena kuti Mulungu anatibisira mawa. Mawu amenewa anatchuka kwambiri anthu titangoponya chisankho cha pa 2025 pa 16 September. Iwo mene amagwira ntchito ku Times ankanena kwambiri makamaka mu program osiyanasiyana kuphatikizaponso maprogramu apadera achisankho amanena kuti Mulungu anatibisira mawa. Ndi mawu amenewa anakhuza mitima ya anthu ambiri nthawi imeneyi chifukwa chonena kuti kunali kusintha boma kutoka boma lina ndi kupita boma lina. Ndi panali maphunziro osiyanasiyana amene anthu amene kuti aphunzirepo amene amakhalira ndi azinzawo nthawi imeneyo ali mboma pamenenso boma lasintha. Ndi mawu amenewa anayenda kwambiri pa masamba amchezo. Ndikukhulupirira kuti ngati mbali imodzi ya kulemba nkhani kapena mbali imodzi ya wireless kaya ndi yakanema kapena kufalisa uthenga ndi kuphunzitsa wanthu. Ndipo ndikukhulupirira kuti mawu amenewa kunena kuti kumalo pa mawa anthu ambiri tinaphunzira ndithu kwambiri. Ndipo zosadabwitsa kuona kuti anthu amene akutitsatira mu program imeneyi imwe tikulira Brian Banda akufotokozanso mawu ngati amenewa kuti mawa
kumaliopa. Message alipo ambiri ndithu ena kuti koma zoona kuti basi Brian Banda watisiya amene ndi magesi house angolemba choncho mu uthenga wawo. Ndipo ena aso atitumizira mauthenga osiyanasiyana amene tikhale tikuwerenga kuno, tikuwerenga mauthenga amene komanso ndinanena kuti mukhoza kutionera pa MBC2 on the go. Ife ndotsogola kwambiri, ndife osogola amatitchula kuti manthu pa zinthu zingapo chifukwa chona kuti ndife osogola. Mukhoza kutionera pa MBC2 on the go, komanso mukhoza kutumiza uthenga wanu kumeneko. Mukasiya uthenga umenewo tikhale tikuwerenga. Akuti Mr. Brian Banda munalibe vuto, ndipo mzimu wanu upitirire kusa mumtendere. Ndipo Brian luso lanu tilisowa pa nkhani ya utolankhani amene ndi ochokera ku Eugene ku Mzimba. Kunenanso kuti pepani aku MBC mulungu atonthoze amalawi nonse timamukondadi Brian Banda amene ndi ochokera ku 25B. Akuna kuti Richard Makwasa kuchokera ku 25B, komanso pala Jackson Pensulo Mwale kuchokera komwe ku Kasungu. Akuti taluza munthu ofunikira kwambiri ku dziko lino la Malawi. Ndithamange kwambiri kuwerenga mauthenga anu apa. Akunena kuti amene ndi Mark from area 49. Akunena kuti he was my role model. Akuti he was his role model. Indeed, he was a role model to many people. Akuti I'm David Suche from Sante Kasungu. I'm really shocked he was my role model. Asuncha kuti the late Brian Banda, the former Director General of MBC, was his role model. Then nafotokoza kunena kuti kuno ku MBC mavuto watango tigwera sitinakhale pansi ngakhale kuti nditakhala tili anthu okhudzika kwambiri anamfedwa sitinakhale pansi. Nafotokoza kunena kuti akuluakulu athu kuno amene amayendesa maprogramu timanena kuti tinawo limodzi mpaka pano ndakali nawo limodzi pamene nthawi yathu yangosala pang'ono kuti kwani 12 koloko ndakali nawo limodzi kuno. Tilinawo ndithu achinaku amene wandi awuso ndikuntambira alipo. Tilinawonso ndithu Pesta Nyang'wa mkulu wa za maprogramu kuno MBC. Tilinawo ndithu kuno kuonetsetsa kuti zinthu zimene zitheka. Komanso ndi mzathu wina amene wathamanga kwambiri, wakhalanso kuthamanga kwambiri, Simeon Shumba, kuyankhula ndi adindo osiyanasiyana, kuyankhula ndi anthu ena anzawo apa mtima a Brian Banda, kuyankhula nawo kuti muzawasowa bwanji amene ndi mmodzi mwa anzawo wa Brian Banda amene amachita nawonso ndithu maprogramu asanabwere kuno ku MBC. Nthawi imeneyo ali ku Times anali Wayana Chunga kuchokera ku Times Media Group. Let's watch Mr. Wayana Chunga from Times Media Group. Imfa ya Brian Banda yandiwawa masina ndiwawendeka yawawa Malawi ambiri amene amamusatira Brian Banda makamaka chifukwa cha luso lake lapakanema ngakhalenso pa wireless ya mawu. Brian Banda anali munthu opatsa chidwi, anali munthu amene anadziwa pamene panali luso lake, ndipo mukampeza mu studio mowulusira mawu amakhala munthu womasuka, amakhala munthu amene amazipereka, ndipo amati akamayankhula ndi munthu kaya ndi yoti wangoyimba foni pa wireless kani munthu atakumpanga interview, amaonesa kunena kuti amazikhuthula, amazipereka yense mu ntchito yake. Komanso anali wa luso lapadera. Brian Banda amatha kutembenuza nkhani imene mwina ena athaungoona ngati kuti si ndiyaying'ono, koma iye akayisindika nkhani imamveka kuti ndiyayikulu. Iye anali ndi njira yotha kumukopera munthu amene akuonera kanema kapena amene akumvesera wireless ya mawu. Anali ndi kusindika ndithu kwa paderadera, ndipo analinso munthu wa chikoka chapadera kuzera ku nthabwala, chifukwa amatha ndithu nthawi zina kuyika nyimbo za milandu, nyimbo zopatsa chidwi, komanso nthawi zina basi mawu omwewa angobwereza kapena ndithu tinthabwala tiwiri titatu anthu nkumaseka. Akamafunsa anthu mafunso andale amathawa, ndipo amene amabwera kuzapanga interview kapena kuti kuzacheza pa wireless ndi Brian Banda amadziwa zone kuti naokonzeka chifukwa sanali wamasewera nkhani imeneyo. So ndi munthu ona tinagwira naye ntchito bwino, munthu salephera, amakhaniza ofowoka zake. Koma ife chimene tikukumbukira nchonena kuti anali nyamata waluso, anali munthu amene amayikonda ntchito yake, ndipo anali munthu wa chikoka chapadera. Makana kwambiri pafupi kwambiri pa zaka zimenezi zapitazo, mwina chomwe musowe kwambiri kapena kuti nthawi yomwe mungakumbukire kwambiri kuti mukucheza pa zaka zimenezi zapitazo mwina itakhala yotani? Iyeyo ndionena kuti amati akagwira mfundo palibe povuta kuti mumsunge.
and Brian amati akakhala kunena kuti afuna kuti achisindike chinthu madzoti Malawi yonse idziwa moto umene amabweresa pa program umakhala moto umene ngakhalenso inuyo utakhala kuti usiku imene lolo unapita ukapanga program koma sikuti mwina ndi maganizo ena kapena okhumudwa koma mukakalo amene muja kuti Brian wayamba kuyankhula wekhaso umadziwa magazi amamba kuthamanga kuti koma muno mwayaka moto lero tikamba nkhani zosiyanasiyana. So ndi munthu amene ndizamkumbukire chifukwa cha luso lake komanso nayi ndi ubale wabwino. Ine ngati mmodzi amene nagwira naye ntchito limodzi kwambiri panali sizimalephera pamakhala nthawi yonena kuti kodi ubanda apa mwapanga bwanji koma ine amandipasa ulemu kwambiri ndipo anachitanso ndiuza ndekha yekha kuti inu ndi achimwene anga amatero inu ndi achimwene pakauti pena pake mwina palakwika amati inu achimwene ndi nomwe inu achimwene iyayi alembi inu iyayi. So anali munthu amene ndinagwira naye ntchito bwino ndipo chisoni changa nchachikulu koma kwambirinso chisoni cha Malawi amene amamusatira msaka zonse zimene anali ku Capital FM, ku MBC, ku Times ndi malo ena onse amene anthu anamumvera komanso kumuonera Brian Banda. Achinyamata otsala atolankhani amasiku ano aphunzirepo zotani pamene malemu Brian Banda amagwirira ntchito pa ukadaulo wawo owulutsa mawu? Munthu ziziziwa Brian amaziziwa. Brian amatha kubwera ku office kwanga nkunena kuti bwana ine ichi sinimatha pangati ndine koma zimene amatha yeso amadziwa ndipo amayikapo mphamvu zake zonse. So ndi bwino munthu kumaziziwa chimene uli komanso mangananena mucha ngati tiufuna kuti tatuluka timati outside broadcast kapena kuti OB kuti lero katikakhala pa BICC kuli function kapena kuli zochitika atha kukhala mamawa mpaka na mazulo atayigwira microphone kuyankhula mwina kathayi kochepa funa amakonda kumwa tii amaunkonda kwambiri akamwera tii abwereranso anali munthu onena kuti akayigwira microphone ija kuchita kulandisa chifukwa ntchito yake amayikonda. So langizo langa ndionena kuti inu amene mufuna mukhale owulutsa nkhani, inu amene mufuna mukhale olemba nkhani, ngati mufuna kufika pa mlingo umene mwina Brian Banda anafika, tiyeni choyamba tiyikonde ntchito yathu, tidziwe chimene tili ndipo tizipereke kwathunthu chifukwa tikatero ngakhalenso anthu onera amene anthu omvera ngakhale kuwerenga amadziwa kuti apa munthu anayikapo luso. Tikupitirira ndithu kukumbukira imfa ya Brian kapena kuti moyo wa Brian Banda amene angomaliza kuyankhula kumene amene ndi Bayana Chunga mmodzi mwa akuluakulu ku Times Group komanso ndithu amachita maprogramu osiyanasiyana limodzi ndi Brian Banda. Iwowa amawatchula kuti obanda nthawi imene anali limodzi ku Times. Mwina ena nkumadabwa kuti chifukwa cha na MBC mukumatchula Times ife tikunena kuti Brian Banda kuno ku MBC anabwera mu March chaka chino mu March ndipo takhala nawo pofika pano mene amatisiya takhala nawo kwa miyezi 4 ndipo nthawi yambiri anali kumene ku Times. Ndichikona ifenso takhala ndithu makalikiliki kufufuza akuluakulu amenewa kuti tiyankhule nawo timve kuti tikulira limodzi munthu uyu sanali wathu yekhayi, tikulira nawo, tikulira tonse pamodzi, tikulira kuti tataya munthu amene anali odziwa kudziwa mochititsa kaso. Ndeti khalibe tikuwerenga mauthenga amene mukutitumizira kuno ku MBC. Tikunena kuti tili live pa MBC Digital amene pano pa Facebook, mauthenga ena tikulandira ndithu kuchokera pa Facebook pamenepo komanso tili live pa MBC2 on the go imene ndithu mukuzanso kutumizanso uthenga wanu kuti tiwerenge zonsezo tiwerenga ndithu. Akunena kuti Povin Majamanda kuchokera komwe kulutchenza kuti Banda anali munthu womvetsetsa kwambiri komanso amadziwa zomwe anthu amafuna kuti amve, amadziwa uthenga umene amafuna kuti anthu amve. Enawa akunena kuti Onias Khongozo kuchokera komwe kumwanza akuti rest in peace Mr. Brian Banda, the country has lost a media giant. Thus, according to Mr. Onias Khongozo, all the way from Mwanza. Enanso akunena kuti Malawi yaluza munthu wofunika kwambiri
anali munthu wofunika kwambiri, mzimu wawo uuse mu mtendere, amenewo ndi Alenzo Mwanyali, koma sanatchule kuti kodi Alenzo akutumiza uthenga umenewu kuchokera mbali iti ya dziko lino. Ena akunena kuti we still be orphan since young, and today we also lost another important person. What a great loss to the Malawi media industry. Awa ndi a Given Nesa Junior. Tukunena kuti mauthenga amene tikuwerenga kuno ndi maganizo anthu amene akutimvera kutionera, amene ndi maganizo awo amene iwo akuliriranso kuti akulira bwanji ndi imene imfa imeneyi imene yatigwera pakati pathu. Akunena kuti awa ndi Akelot Chikafa kuchokera kudetsa. Akelot Chikafa kuchokera kudetsa akunena kuti nawonso ndithu ndokhuzika. Akunena kuti nsaname imfa iyi yandiziziritsa nkhongono. Akunena kuti imfa ya Brian Banda iwo ndithu yawaziziritsa nkhongono. Mphamvu zatha, tachoka, mphamvu palibe, chifukwa imfa iyi yangobwera ndithu mwa dzidzidzi. Palibe amene anamva madwale kuti adwala kapena zikhala bwazi bwanji, koma yabwera mwa dzidzidzi. Kuti atisiya mawa tikhoza kunena kuti mawa wa dzulo loweruka, chifukwa padakali pano nthawi yathu pano ndi 6 minutes past 12. 6 minutes past 12. Ndiye nene kuti lero ndi la Mulungu, koma tinayamba programu iyi dzulo loweruka. Ndiye nene kuti dzulo loweruka mawa pa 8 pamene anatisiya ndithu mkulu ameneyu wa MBC Brian Banda. Tipitirire ndithu kuwerenga mauthenga achipepeso, mauthenga okhudza imfa ya Brian Banda, koma tisanatero tiyeni sono timve nyimbo